بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нужее дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасару ИхӀяалъул дарсаздасан الفصل الثاني, кӀиабилеб фаслуялде щун, في أسرار الصوم وشروطه الباطنة, кӀал кквеялъул балъголъабазул жиб бугеб ва гьединго гьелъул батӀиниял шурутӀазулъги. Нилъ нилъер дарсиде рилълъинегӀан цебе суал кьезе бегьула гъуркьараб дарсил тема халабун кьулев чияс, суал кьезе бегьула мазгьабалъул, цинги къавлу ражихӀги тун чи маржухӀалде ине бегьулищ, бегьуларищин абун, гурищха? Суал кьезе бегьула. Нилъер бицулеб жо шаргӀиял тӀохьдузда данде ккараб букӀине ккеларищха? КӀикӀунис ГӀали-хӀажиясда гуро данде ккезе кколеб, Мухъас Урхайда гуро, цинги гьа, цинги дова ЧӀалдаса ГӀамада гуро, гьеце цогидабгиха. Данде ккезе ккола букӀара нилъеца бицулеб жо имамзабазул тӀохьдузда, щай жакъа къоялъ цониги тӀад памусун букӀараб куцалъ жиндирго къавлуялдалъун фатва кьулев чи гьечӀо, дуниялалъул рукъуго гьечӀого. Дагъистаналдаги гьечӀел гъобичӀрущ нужеда, нилъ ругеллъун гьаризеги рекъоларо, гьечӀеб жоялда гьечӀин абиги гьебги бихьинчилъи буго. Гьебги нилъеда лъазе ккола, ще, 14 векалъ, жиб-жиб векалъ баян гьабун буго, церехун рукӀарал веказулъ гъоз чӀезабичӀеб жо жакъа дун, ахир заманиялъ гӀагарлъараб маха чӀезабизе лъун гӀадамаз дун ритӀухъ гьавулищ? Гьавулиле? Гьавулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаб векалдасаги лъикӀаб букӀана гъуркьараб век, гъуркьараб векалъ гӀадамаз гъоз чӀезабичӀо. Эла гъуркьараб жиги лъикӀаб букӀана, щай аварагасда цӀикӀкӀун гӀагараб букӀун, гъозги чӀезабичӀо. Гъолда цебе букӀараз гъозги чӀезабичӀо. Гъолщинаб векалъ чӀезабичӀеб жо жакъа къоялъ дун вачӀун дица чӀезабизе лъугьани, гӀадамаз дида абула гудбайин абун. Гудбай лъалеб щведа нух битӀагилан. Гьелъ нилъ лъугьине бегьуларо тарихалъги чӀечӀеб, истилахӀалъги бачӀичӀеб жо бачӀизабизейилан. Гьелда абула тагӀассуб. Гьеб тагӀассубалъ чи къватӀив чӀвала ва жагьлуги гьелъ загьир гьабула. БукӀараб масъала букӀине ккола тӀохьуде накълу бугеб. Гьеб абуна дида дир устарас, дида цеве цояв вачун вачӀидал цо суал цӀехедал гьасда цӀехейила, ас хӀукму кьедал, къиямасеб къоялъ дуца асда цӀехезе бугила, ас жинца фуланаб, фулану гӀалимчиясдаса бусани абун цӀехезе бугила досда, дос жинца бусарав, дос жинца бусарав аварагасде щвезегӀан. Гурищха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде щвезегӀан. Гьелъ къагӀида ккола нилъер, нилъеда лъазе кколеб: «فإن كنت ناقلا فالصحة», мун вугони цо жо накълу гьабулев, дуца сахӀихӀлъи тӀалаб гьабейила кьучӀ, цебе ккара-ккара бицеялъун гуроха, мифал рицеялъун гуруге. أو مدعيا, дуца дагӀба балеб бугони цо жоялъ, цӀадуца бохӀулин абун, فالدليل, дуца хӀужаялъ бихьизабейила. Химиялъул дарсида нижер рукӀулан щиб жо? Химический гьарулел экспериментал бихьизабе, кӀиго жо жубараб маха щиб лъугьулев абун. Гьелъ нилъеца нужее бицулеб бу, цинги ГӀали ас-СалтӀи абулев чиясул хатӀалдасан гьес хъвараб жо. Нижедаги аб ниж цинги хъвартихьунел ругеб махалъ гьениб батаралдасан ккола. Гьесул тӀехь ккола «Базлул фатва», фатва кье, «фима гӀаммат бигьил балва», ай гӀадамазда гьоркьоб хӀажалъараб жуялъулъ абун. Гьеб тӀехьалда буго гьаб нассу дица нужее цӀалулеб бугеб. Масъалатун, масъалайила. Гьал яжузу, бегьулищ, ал-ифтау бил маржухӀ, маржухӀиялдалъун фатва кьезе, лимаслахӀатин диниятин, динияб маслахӀаялдалъун, ам ла, яги бегьуларищ? Фаин ажаза, бегьулеб батанани, гьабун нилъее къваригӀараб жо, фабайин ли, дие баян гьабе, маъхазагьу, гьеб бусараб бакӀ, минал кутуби, тӀухьдуздасан, дудасан гуроха, дида гӀадин кколайин абун. Гьанже гӀемер руго шизофренияби ругел гӀадамалха. Рушуда, ккола абун жо букӀуларо. Дида ккана, асда ккана, досда ккана, дов цоясда ккана, чамазаб лъугьунехъин буго нужер. Цо дибир, кӀиго дибир, лъабго дибир, ункъо, щуго, анлъго, анкьго, микьго, ичӀго, анцӀго. Хасавюрт районалъ жаниб 62 росу, 62 мазгьаб лъугьунехъин лъив вукӀулеви? Гьелъ абуна, фабайин ли маъхазагьу минал кутуб. Гьадин букӀизе ккола жаваб, цӀаларал чагӀазул дун вукӀа, цогидав вукӀа. Гьадинал жавабал хъвадулел ругонани нилъ цоги жоялъул бицизе регӀуларо. БичӀчӀулеб гури? Лишний жоялъул. Ал-жаваб. Ал-жавазу, бегьи буго, ахзан, бусун, мин къавли Ибни ХӀажарил раялдасан, фи аввалил айман, гьедиялъул бакӀалъул авалалда бугеб, ва южабу, жаваб кьула абун гъосул рай, бианнагьум, гьелила, гъосул нас бусулев тӀехьалъул, бианнагьум, гьел, ай гӀалимзаби, жарав, жал ана, фи залика, гьеб масъалаялъулъ, гӀала мукъабилил асахӀалъул мукъабилалда, дандбитӀаралда, лил маслахӀатил мазкурати, рехсараб маслахӀаялъе гӀоло, фаражигӀгьу, мун гьелде вусса, дуе къваригӀун батанани гьеб батизе, Китабул Айманалъул авалалде мун вуссайила, Ибну ХӀажарай дуе гьаб бугила. ЛъикӀачӀи кьулеб, я. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьадин нилъеца кагътал хъварама, гьеб мах абизе бегьула Дагъистанал гӀадинас гӀелму гьечӀин абун. Амма кьижунги рукӀун, цониги гӀарабалъги кагъатги хъвачӀого, нилъ хъварамаха нахъе жоги хутӀичӀого, нилъеца гӀелму бугин абизе бегьилиха, я, бегьилия бегьиларила? Бегьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъер умумузул тӀухьдузухъ вала 100 соналъ цере хъвалел рукӀарал. ХӀакъикъаталда дозда абула дица гӀалимзабилан, но нилъ жеги элде щун гьечӀо. Щвезе кканани гӀемер цӀалдезе ккола, библиотекаги бегизе ккола, Академия наукал жанив вугел 3000 тӀехьги хъирщизе ккола, торулел ругел, гъол тӀухьдузде обложкабиги гьаризе ккола лъикӀал кожаный, ксерокопиялдаги рахъизе ккола, цоцахъе щвезеги гьаризе ккола. Гьеб мехалъ нилъер рукьи букӀула гурищха? iPhone 7 бахъанани, мутагӀилзабазул интернеталда букӀула цӀияб iPhone бахъун гьавули гурищха? ЦӀияб iPhone бахъуни гуро вукӀизе ккола, цӀияб тӀехь батун ва жанин вукӀизе ккола. Ккеларива? Я. Нилъер iPhone-ал щиб бугеб цӀаларал чагӀазул? ЦӀаларал чагӀазул iPhone-ал тӀухьдул. Жиб-жиб жоялъул жини-жир мацӀ букӀула: математикаялъул мацӀ, географиялъул мацӀ, русский языкалъул жинигоха мацӀ, понятияби, юриспруденциялъул жиндирго, цӀаларал чагӀазулги свой щиб жо, жиндирго мацӀ гъозулги букӀизе ккеларищ? Вала шакка, гьанже гъосул рагӀи буго ГӀали СалтӀиясул, вала шакка анна жирянагьум гӀалайгьи фил ифта, гъол гъолда ила фатва кьеялъулъ гӀала мукъабил ас-сахха, Ибну ХӀажарил рагӀи гъос босулеб бугеб, гьелъулъ бугила, кама ядуллу гӀалайгьи сиякъу, гьесул каламалъ, речалъ гьелде тӀуритӀел абулеб киниги. Цоги бачулеб буго хӀужа. Ал-жаваб, ал-жавазу ахзан мин къавли Ибни ХӀажар ва мин къавли Ибни АхӀмад ал-Курдиясул рагӀиялдасангийила. Ва яжузу лил муфти ан юфтия бил маржухӀ ли маслахӀатин диниятин, динияб маслахӀаялъе гӀоло, мин гьамиши Ибну ХӀажарил гьамишалда гьебги хъван бугила. Ва мин къавли мухӀакъикъ Салманил рагӀиялдасанги, алкъавлу гӀалал маржухӀ жаизун бал важибун айдан лимаслахӀатин диният мин хатӀи ГӀали СалтӀиясул хатӀалдасан буссун хъвараб бугила. Цинги гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб. Хадуб гъубаго хъван буго, нижехъ хъвараб гъоб махтӀутӀ бу нижехъ. Фаин лам такунил маслахӀа, гьанже маслахӀа гьечӀунани, букӀине кколеб чӀезабура гӀалимзабаз, нилъеда ккарабилан бугеб маслахӀа гуроха, цебе ккара-ккара. ФалхӀукму бихилафи ражихӀ, ражихӀалъул хилафалда бугеб хӀукму, хӀукмун бигъайри ма анзалаллагьу тагӀала, Аллагьас рещтӀараб гурелдалъун хӀукму гьабиялда релълъун буго. ГӀибара берцин гьечӀи? Я. ЦӀалъи хъван бугечӀи? Гьеб цӀакъал-цӀакъ жо букӀула нилъех. Гьаб буго Дагъистаналъул гӀалимзабазул хъвадарулеб букӀараб къагӀида. КъагӀида. Гьелде къваран нилъги ругьунариз. МутагӀилзаби гӀемер рукӀаралъуларо, кӀиго рагӀадан бацӀцӀун бажаруларел, качество букӀизе ккола, ругьунги гьаризе ккола гъол. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги тӀехьги мутагӀалимасул букӀизе ккола, хӀакъикъаталда, 100 чияс бега бетӀара гӀадинан, гьаб хъван, доб хъван, гъоб хъван цӀун, нилъер умумуз, додина гӀелму букӀингун цадахъ гъодин цӀезабураб махалъ, нилъер тӀухьдул тӀехь рукӀиялъул гӀаламат ккола нилъгоги тӀехьал рукӀи. Гурищха? ТӀухьухъ балагьун лъала цӀаларав чи, машинаялъухъ балагьун лъала шофёрги. Гурищха? Болтал кьуризе кколеб бакӀалда гъос махукумица рухьун вугони гъов шофёр вукӀулев гъов? ВукӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаниб нилъ цинги нилъего дарсида рилълъулев. ИгӀлам, дуда лъайила. Алфаслу ас-сани, кӀиабилеб фасл, фи асрари ссавм ва шурутӀигьи албатӀинати, нилъеца бицараб нужее. БатӀинал шурутӀазулъги, цинги кӀалкквеялъул асраразулъги жиб бугеб. ИгӀлам, дуда лъай, анна ссавма, хӀакълъун гуйла ссавм, кӀал, саласу даражат, лъабго даражаялда буго. Савмул гӀумум, гӀаммаб халкъалъул кӀал, савмул хусус, хавассазул кӀал, ва савму хусусил хусус, хассазулги хассазулги кӀал. Нилъеда лъазе ккола, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив рещтӀарав вукӀин гӀаммаб куцалъ халкъалъухъе, гурищха? ШаригӀатги буго гӀаммаб куцалъ жиб лъураб. ГӀаммаб куцалъ шаригӀат гьечӀо, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги хӀакъикъаталда жиндихъе рещтӀиялъулъ лъабиде бикьун бачӀар. ГӀаммаб куцалъ буго, гӀаммаб куцалъ, амма гьабиялъулъ буго высший, цинги первый, третий сорт. Гурищха? Третий хӀалтӀизабиялъулъ. Мисалалъе босани, гӀавамазда релълъун гӀалимчи вукӀизе рекъули? ГӀавамазул какида релълъун гӀалимчиясул как букӀизе рекъули? ГӀавамазул как первый теха, цогидаб сорте, амма гӀалимчиясул как букӀизе ккола кинаб? Высший сорталъ букӀизе ккеларищха? Гьеб магӀна ккола нилъеца бицулеясан бугеб мурадха. Йиго шаригӀат лъабидеги бикьун, ункъидеги бикьун, анцӀидеги бикьун абун гуро, дов цоцазда цо щикалъ ану гӀалуго гьанже цо нусалги къванцӀиде бахизабун, кӀеде каракалги тӀаде журан. Гьедин жо бевли? Я, бевлар. Амма савмул гӀумум, гӀаммазул савм абунаниха, кӀалккве, гӀаммаб халкъалъ, фагьува каффул батни вал фаржи гӀан къадаи шагьва. Гьеб бугила чияс чехьги, гӀавратги жиндир шагьваталъул къада тӀубаялдасан жинца нахъчӀвай. ГӀаммабха. Ва амма савмул хусус, хасал гӀадамазул кӀал щибин абунани, фагьува каффу самгӀ вал басари вал лисани вал яди вал рижл гӀан жамигӀил асам. Хавасазул кӀал кколеб буго доб батӀнги, цинги чехьги, гӀавратги, долъул хӀажатал тӀуреялдаса нахъчӀвайгун цадахъ тӀаде добавка жубан, къварагӀел гьечӀеб рагӀиялъухъ гӀенекки нахъчӀвай, къварагӀел гьечӀеб бакӀалде балагьи нахъчӀвай, ва гьединанго къварагӀел гьечӀеб жо бициялдаса мацӀ нахъчӀвай, ва гьединанго квер нахъчӀвай, жинца Аллагьас нагью абураб жо гьабиялдасан, нахъчӀвараб жо гьабиялдасан, ва риджл, хӀетӀе, гӀан жамигӀил асами, кинаниги муназдасан. Ва амма савму хусусил хусус, хавасазулги хавасазул кӀал абунани, гьеб ккола цебехун бугеб доб рехсараб кӀигоялдеги тӀаде добавка буго, гурищха, вищий кӀалха, вищий кӀал. Фасавмул къалб, гьеб бугила рекӀел кӀал ккве. Сундасан? ГӀанил гьимами адданияти, гӀудурегӀанал кӀвараздасан, къварагӀлечӀел хиялаздасан. Цинги, ай, гьиммат кӀвараздасанха, къварагӀлечӀел кӀвараздасан. Вал афкари аддунявияти, дунявиял пикрабасанги. Цинги гьеб кколила. Ва каффу гӀамма сиваллагьи билкуллия, жинцеб нахъчӀвайги буго Аллагь гуребщинаб жоялдасан. Аллагь гуребщинаб жоялдасан ракӀ нахъчӀвайги буго. Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул хӀикамазда буго хӀикам, Аллагьасул рахъалдасан рачӀунел фуюзатал цӀад гӀадин чвахулел рукӀуйла, Аллагьасул рахъалдасан цинги барахщи кколарила гъоха, бахиллъи кколарила, ци къарумлъи кколарила, гъов ккула лагъасул рахъалдасан инфитахӀ, рагьи букӀунгутӀи. Дол тӀаде рачӀунел фуюзатал Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандарияс хъвадулеб буго, дол ругила тӀаде гъоркье рачарал руччабазул мисалалда бугеб жо, рекӀелъ Аллагь гуреб жо батараб махалъ, квешги бихьундал нахъе улила, кӀванагӀан нилъеца ракӀ гӀицӀ гьабунагӀан, байбихьун нилъер рекӀелъе щиб чвахизе? Дунявиял жалаздаса ракӀ гӀицӀ гьабунагӀан, кӀванагӀан байбихьула Аллагьасул рахъалдасан ругел фуюдатал нилъер рекӀелъе чвахизе. Гьел дол цеве заманиялъ рукӀарал гӀалимзабазул гӀаммаб халкъалъулги батӀалъи гьечӀо, образ жизни абулеб жо дозул букӀана простой. Простойха. Цинги дозул ракӀал чӀуруго гьесел рукӀана. Ниж щвана, ниж лъаралъиялда ругеб махалъ, гъов ЧӀикӀаб русул рагӀалда вукӀана цо тукан. Гъуре жанир. Гъуре жанир щварма, гъубе жанив вугищина къайбихьарма кканайдале, гьабщина къавул багьабиги лъан гьав чиясул рекӀелъ Аллагь абураб жо кибде букӀулайилан. Я, Аллагь абураб жо кибде букӀулайилан. Цинги 300 000 гӀадинаса къавуялъул жив-жив баги кив щиб бугеб, гъобщинаб жоялда бетӀер хӀалтӀулев вугин чиясул Аллагьалъе, ва Аллагь, Аллагьилан хӀузуралъ бакӀ хутӀулев ва жанив? ХутӀулев я хутӀулариле? ХутӀуларо. Гьеб махалъ дол фуюзатал рачӀулароха гъуре жанир. Фуюзатал. Цинги абизе бейила ва ХӀасан устарас хъван гурищ вугеб, буружалда кӀиго хӀикмалъи бихьани жинда цо. Цинги хӀарамалда жанивги чӀун, цуяв вугоани цӀогьор жо бикъулевги, минаялда вукӀан вичарилев чияв цо чанго азаргоялъе лахӀзаталъ Аллагьасдас гъафуллъичӀевги. БитӀараб бугеб, амма дол камилал чагӀазул орденал нилъеда гурай мекъияб буго. Цо цӀуяв чияс кӀудоясул букӀара орденги бан дов хьвадиз белищха? Бегьулар. Нилъехъги балагьизе ккола, доб бахӀарчилъи нилъелъ бугищ гьечӀищилан. Гьел АхӀмад Зияуддин Кумашханавияс хъвадулев вуго, гьединго усулу тӀарикъаталда жаниб АхӀмад Зарукъицаги жодор заманиялъ ругел, цинги тӀарикъаталъул агьлуялъул ругел балагьаздасан кколила муридзабазул цересел гӀадамазул къисабиги рицун, долдалъун гӀей гьабун чӀе. Гурищха? Долдалъун гӀей гьабун чӀе. Нилъ гӀадинха, кӀудугӀемен мулла вукӀана, кӀудугӀебил вали йикӀана, алъухъ жиникъ баларма хӀаччачагӀанси малъалги тун гьелъун ваги ятулай. Цинги гьедин бицундани ккелищха, кколарелъидал. Гьелъ нилъеда нилъ лъазе ккола. Дир кӀудиясуца гӀур бахулаан лигам кӀикӀуни гӀурулъе дун кӀанцӀизе берищ лъимун хъазе лъаларучи. Ва яхӀсулу аль-фитру, кӀалбихьи хӀасуллъула, мин кулли савмин, кинабниги кӀалалдасан, бима гӀангьу савм, кӀал жиндалъун бугеб жоялдалъунха. Мисалалъе бусани, нилъеца лъабиде бикьана савмул гӀумум, савмул хусус. Савмул гӀумумалъул кӀалбихьи бугила каффул батни вал фаржи гӀан къадаи шагьва, нилъеца бицухъеха. Дозул, масалан, жо гьекъаниги, квананиги, гьединго хацинги, фаржалъул, гӀавраталъул къада, шагьват хатӀубазавуниги, кӀал хулеб къагӀида гӀаммаб куцалъ. Савмул хусус, хавасазул кинха вукӀинеб? Хасал гӀадамазул, къваригӀчӀеб жоялъул рагӀараб махалъ, вахӀ, жакъа кӀал хвана дир. Гурищха гъодин абула? ВахӀ, жакъа кӀал хвана дир, къваригӀчӀеб жоялъул гӀенеккан, деш щав къварам-къараб. Вал басар, басаралъулги, къваригӀчӀеб бакӀалде балагьи, ва лисаналъулги, ва лияд, квералъулги. Просто нилъеда гъолъул зарал лъалар. Щегвалъ нилъ ругулъ нервный система хварал чих. Дун батӀалъи гьечӀо, нуж батӀалъи гьечӀо. Мисалалъе босани, Файизалъул махӀ абулеб жо, ШагӀранияс хъодулев дуниял цӀун букӀула гъолъул абизе бела, нилъеда щай гьев чӀвадулареб, цинги духабазул махӀ гурунани. Суал кьезе беларила. ШагӀранияс хъодулев Ал-Анвару Къудсиятал жаниб, доб мярчик щвараб махалъа грипп абулеб жо, чиясдайила махӀ чӀваларила. Додинго къасаваталъ вусарав чиясдаги Файизалъул махӀ досдаги чӀваларил. Цеве ккара-ккара квананги, цеве ккара-ккаралъухъги балагьун ругел, нилъеда гъол фуюзаталги, Файизалъул махӀалги кинха лъалеб? Нилъеда гъол лъаларо. Цоги ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеасан ккола, суратазухъ балагьийила, цо берцинал суратазухъ балагьи, гьеб бугила чиясул рекӀеда къазабулеб цинги хеч гӀадинасеб жоги. Хеч гӀанжу рекӀедаса гъоб уларила бигьаго, инеги уларух. Букьараб лъикӀаб сураталъул зарал букӀуларо, къваралечӀеб бихьараб сураталъ рекӀедаса нахъе ине, цо кинаб букӀаниги заман гъолъ рекӀеда бала. Гьанже гъолъ рекӀеда бала гъолъ гъох. Гьелъ гъоб телевизоралъул кутакаласан кӀудияб зарал бугеб жо буго. Гьелъ меселас МухӀаммадис абулеб букӀараб ккола, къуддиса сирругьу, гьаб коммунистазе КГБ-ялда лъалебанани гьаб телевизоралъул бугеб зарал муридзабазе, жив-живасе чӀобого кьеланила гъоб босунинаб. Бахлъухъа СагӀду-хӀажияс МухӀаммадицаги абулеб букӀараб, къуддиса сирругьу, гьаб бугила рукъалъул хъахӀбайинаб, дома кӀиго канал букӀичӀо. Гьанже 300 рукъалъул хъахӀбаха, цин 300 канал бищун дабха букӀулев. Цин къварачӀищинаб нилъги гъолде ругьунлъун вуго, автоматически датаккун, датаккун, ун, ун, нилъего гӀадияб жо лъугьун. Гъолъ зарал базабичӀого гъолъ толаро. ХӀакъикъаталда рагӀиялдасаги цӀикӀкӀараб зарал базабула бераз бихьулелха гъолъул сурат, сурат нахъе хутӀула ще, нужее учителас дарс бицулеб бугунани, бицарабищ нужер рекӀелъ нахъе хутӀулеб, яги доскалда хъван бихьизабурабищ нахъе хутӀулеб, кинаб хутӀул бихьизабураб? Гьелъ гӀемерисеб жакъа къуялъ ругел васвасалги, масмасалги, къварачӀищинаб гьагъалъ ругел жалугъал нилъеца антенна Турсатале буссизабун гурищха? Турк каналалеха, яги Евросатале буссизабун, гьебмаха гъосул къаркъалал ад байбихьула, кинабго загьирлъизе жиндаго лъачӀого, автоматически доб тӀабигӀат чияс бусуматула. Ал-Имаму Гъазалияс хъвавухъе, гӀемер цо жо бихьараб махалъ, досие доб гӀадияб жолъун лъугьулинаб. ГӀадияб жолъунха лъугьулинаб. Цинги гьа, гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьел кӀванагӀан цӀуне гьабизе ккола, жакъа гьаб заман, цӀа захӀматаб заманги гьединаб цинги цӀуне гьабизе. Цинги нужее цо мисал бачила нилъецаха. Ниж Хъвартихьуни цӀалулеб маха дова вукӀарав мугӀалимас бицула, МахӀали абун вукӀарав Дарамураса чи чӀехӀиял камилал гӀадамасан. ЧӀехӀиял камилал гӀадамасан. Дос абуланила, ИхӀяалъул цо кӀиго хӀарп лъалев чи ватани, бичӀчӀун жиндихъе вачӀайин. ГьедигӀанги лъалев абулев. Цо къуялъав Дарамураса рещтӀулаго Хьаргабуе, дов коммунистал заман буго гьанжаб. Цинги нухда ватула асда почтальон, цӀаларавцин гурев чи, тӀаде чуги къулун кӀали пулупги бан, вахӀ, щив абиле, дарман тӀагӀун вугема, ва хулев вуго гьав чи, гьабизе жо лъаларуго, щуго минуталсан цӀан чуги ине лъугьанила гъох. Ле-ле-ле, амула, щив дветлъун арщивинав? Ос амула гьав районалде арама гьугъбаса бахарав къасават тӀаса ине хвалил пикру абулев вукӀанинав. Къасаватха душевное состояние квешаб лъикӀа гьечӀеб, хвалил пикру абулев вукӀанинав. Элдаса нахъе МахӀалица цинги дос, дов чияс дов абун хадув абун буго, вай МахӀали, дуда лъалеб букӀунечӀеб гурищ дов ИхӀяинав. Нилъеда гъов лъаларух. Гьав заман буго, цинги дун батӀалъи гьечӀо, цогидал батӀалъи гьечӀо красноречиялъул заман, къвакъвадулел заман хабичӀанищ дудахъ. Амма хӀакъикъаталда магӀнавияб сут диналъулги гӀелмиялъулги бичӀчӀизе кканани, цохӀо коробка букӀараб гӀолароха чӀухӀараб, дов коробка жан жуги букӀизе ккеларищ? Ккеларила. ЧӀухӀараб коробка биччанги мусулалда ранги рукӀула. Амма жаниб жуги букӀизе ккеларищ хубах? Жаниб жух. Амма заман буго коробкаби гӀараб заман жаниб жу бугониги гьечӀониги. Гьебги лъазе ккола. Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ва яхӀсулу фитр мин кулли савмин бима гӀангьу савму». Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас амуна: «Хамсун юфтирна саима», щуго жо бугила кӀал ккурав чиясул кӀал биххизабулеб. Ну, гьаниб кӀал биххизабиялъул магӀна кколаро шаргӀияб гӀаммаб куцалъ. Гьаб ккола нилъер дов хусусги, хусусул хусусги дов халавун бугеб жо. Ал-кизбу гьересиялъги, вал-гъибату гъибаталъги, ван-намимату мацӀалъги, вал-ямину ал-казибату гьересияб гьедиялъги. Гьересияб гьеди гьелда абула ал-яминул гъамус абун. Нилъер фикъгьияб мацӀалъха. ХӀакъикъаталда шафигӀияз гьересиго чи гьедулев вугунани куфруялдегицин инавулеги бакӀал руго, цогидал имамзабаз инавичӀониги. Нилъги хехлъиларо куфруялде валагьизавизе гурунани, жакъа къоялъе махалъ оптом рукӀизе рукӀана гъор валагьизарулех. Ще, жакъа гӀемерлъидал гъодина гьерсал рукӀулел, гьедиги вукӀулеб. Ва назару бишагьват, шагьваталдалъун балагьиялъги, гьелъги кӀал хвезабуйл, шаргӀияб куцалъ бугеб кӀал гуребха, гьаб ккола ай хавасал, хусусул хусус, гьеб куцалъ. ШаргӀияб куцалъ бугеб кӀал буго цохӀо, цинги Аллагьас тӀалъураб таклиф бурхи, амма кири гъолдалъун букӀули, букӀуларелъидалха. Цинги какидалъунги батӀалъи гьечӀо, шаргӀияб куцалъ как тӀубазе бегьула, амма карагьатал жал чияс гьарун как балеб бугунани, кири гъосие гъолъухъ букӀинищ букӀулиле? БукӀулар. Гьебги лъазе ккола нилъед. Нужа къакъуялъ нец гӀемер абулеб жо, Дагъистаналда 90% как байбихьула карагьаталдалъун. Букьара имам халаве. Аллагьу акбарин бухьарагу, один, два, три, четыре. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Один, два, три, четыре, ам ваджагьту цӀалун лъугӀулеби. Цониги имам вугин уже цӀалун лъугӀизе кӀулев гьедин, вахъа гьадин бихьизавида кӀулев ватан. КӀулевиле? КӀулар. Ваджагьту, жикъазебу, ваджагьту ваджгьия лиллази фатара ссамавати вал ард. حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي. ЦӀаза гъал цӀалун киб лъугӀулевха? ЛъугӀулевиле? Кидоцин лъугӀула шумахал вариантала лъулъумачулев вугони. Дой цо кӀодуца цӀалар гӀадин. Ихдина сирата суркӀини бетӀе, сират алладина тӀатӀалъеги лъелигам. Гьедин цӀалугун, дой цо алхӀам цӀалугун гьединах. Гьединан балеб как лъугӀулах, а так букӀине ккола къайги цӀайги гьавуни как лъугӀулеби лъугӀулар, цохӀо алхӀамалда бу 14 бакӀ къалеб. 14 ташдидха, цохӀо алхӀамала цин цӀарал жал малъичӀоха. 14 ташдид. Эбилах 14 нахъоца ба ташдид ккола кӀиго хӀарп. Ба, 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 ба. 14 гьабеха. ДагӀаб жо бугебиле? ГьечӀо. Щегъов, щегурелъидал, букьарав гаишникас тӀамунан дуца, акаялдаги рекӀун, дун Махачкалаласа гьаниве щванин 20 минуталъинан гъос авул дур ала куркьби ругрищилан абулари? Я. Реальный жо букӀула, нереальный жо букӀула. Нилъ лъугьун вуго, цинги ха нереальный жо реальный гьабизе букӀулари жо буго. БукӀулари жо. Яги дов чи, ле, гьедин букӀуларин, чи ха дов гӀантав гьавизе ккола. ГӀантав дов кӀулищ дос абулеб битӀараб бугелъидал. Гьебги лъазе ккола. Нилъеца бицухъе жо букӀулар, весабаза лъурума хадуб данде ккезе ккола. فحفظ الجوارح, лугби цӀуни, عن المعاصي, гӀисянасан, لا بد منه في صوم الخواص, хавасазул савмалъулъ гьелдасан чара гьечӀеблъун буго лугби цӀуниха. وتمام الصوم، صوم الخصوص بستة أمور. Дол хавасазул, ай салихӀуназул савмха, гьебила тӀубай жиб буго анлъу жоялдалъун. Анлъу жоялдалъун. ТӀуцебесеб, الأول غض البصر. Чияс жиндир бер цӀуни буго гьеб. ИхӀялда жаниб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: «الحرام سهم مهلك للدين». ХӀарамаб жо бугила чӀур чиясул дин гьалаг гьабулеб. «والحلال دواء», хӀалалаб жо даруги буго, «ينفع قليله», дагьалъ пайда гьабулеб, «ويضر كثيره», хӀалалалъха гӀемералъ заралги гьабулеб, хӀалалалъ гӀемералъ зарал гьабулеб. Мисалалъе босани, квен рекъараб дагьаб кунчӀого гӀемераб квани, гъолъ рес гьечӀо чиясе зарал гьабичӀо черхалъеги, магӀнавияб рахъалъеги. «وقصد الصوم», кӀалалдаса мурад ккола «تقليله», гьеб дагьабиха, нилъ дагьабиялъе ругьунлъи. Гьасго жакъа нилъ гӀадинан холодильникал цӀун букӀа-букӀара кунев буго гӀадамал. Цинги, «غض البصر», бер чияс цӀуни. «غض البصر» чиясда цӀунизе кӀоларо, хӀакъикъаталда гъос цинги ха чехьалъе гӀурхъи лъулеб гьечӀунани. Чехь ккола ал-Имам Гъазалияс хъвавухъе кинабго жо багъа-бачаризабулеб жо, рычагха, киналъул. Цинги, وكفوا عن الاتساع في النظر إلى كل ما يذم ويكره, нахъчӀвайги буго гьеб балагьи, кинабниги шаргӀалъ жиб какараб, карагьатаблъун жиб рикӀкӀарабщинаб жоялде, وإلى كل ما يلهي عن ذكر الله, Аллагь рехсеялдасан мун гъафул гьавулеб жоялдеги. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев ву, хӀакъикъаталда цо чӀахӀи-чӀахӀарал хъулби жакъа нилъер заманаялъулги гьел хъулбузухъ балагьизеца Имаму Гъазалияс биччалеб гьечӀо ще, щайгурелъидал гъол гӀадамал балагьулел рукӀиялъ гьабураб жо бугила гъол гӀадамаз гъолха, гъол гӀадамал балагьулел рукӀиялъ. ГӀадамал балагьулел ругичӀан гъозул гьабизе букӀинчӀила гъозаб. Мисалалъе босани, цо модайилеги гьабун цоян къватӀияхъараб гӀадан чи гъолъухъ балагьулев ругичӀан, гьадин гъоса цӀунцӀрадухъанги цо гьадин къватӀияхъизе кӀани гъой. Гъола лъалеб буго, мода абун гъой яхъарма кинав чи балагьулев, саяхъавщинав чи маха хутӀараги щетӀаца, гъолъул рекӀеде ккезабулев, ва мун гӀадинаса хӀургӀин гьечӀогурани, кинав духъ балагьулев гурищха? Я, гьечӀи ккезабулеб? Цинги нилъеца тӀамулев вугила гъол чи гъолде. ГӀемерисеб хӀакъикъаталда бер чиясул балагьи дубе гьанибе гьеб ккола, цинги чехьалъул гӀурхъи жинда цӀунизе лъангутӀиялъ бугеб жо. قال صلى الله عليه وسلم абуна: النظر سهم من سهام إبليس. Балагьи бугебгуйла Иблисалъул чӀураздасан. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев ву Ибну ГӀумарила жив машгиталде улаго, нухда нагалъун чӀужугӀадамалде тӀаде лъачӀого бер кканани, домахалъ руччаби рахчарал кӀиго цӀаха жакъа гӀадин церелъурал гурел ругел. КъваригӀелечӀеб хиял рекӀеде бачӀанани, рукъувеги инеги ун, хъизангун жинцаха данделъиги гьабун, чурдезеги чурдун, ракӀги чӀобого гьабун уланила цӀидасан машгиталде, цинги жиндир рекӀелъ Аллагьасде бусси камилаб куцалъ букӀине. Гури вугев? Гьанже магӀарухъ тун чӀужуги цоявгун шагьаралда хӀалтӀи абулевилиги абун, муцӀалъ магӀарухъ тун чӀужуги. РакӀ кинаб букӀизе буго гъосул Аллагьасде уссараб махалъ? Яги Россиялда дувасавида чӀун руго гъоха кӀиго-лъабго муцӀалъ, дувасави чӀун рукъу тун чӀужуги. Как балев досха, «إياك نعبد وإياك نستعين» абун. Кивехун мусулман кӀизе вугев? Я. Гьелъ бихьинчиясул чӀужу йикӀизе ккола, жужахӀалъул цӀадав улев вугониги цадахъ, дуниялалъул рукъуха, бичӀчӀулев гури, ахираталъул рукъу, я гъай, я нуж, я дун, я дире, гъуре ккугеги, амма дуниялалъул рукъу чӀужу йикӀизе ккола киса-киего, киса-киего гъойгунани, мун гъолдаги шакдаруларо, гъой дудаги шакдаруларо. Щиб нахъа шакдариле? Цеве вуге, гӀетлъе жо, шакдаризе рес вугев, бикъанде бикъичӀдайилан. Вугевиле? Я. Имахалъ, гьебги малъун толев нужеда, нужего лъикӀ букӀизеха. Цинги, балай доз цӀуни гьабулеб букӀараб куц асхӀабзабаз жакъа нилъ щив вугев? Нилъер къварагӀуму гъурущги первенствалдалъун Аллагьасдехун хӀузурги, вукъуфу къалбиги нилъер камилаб букӀиз. Гьедин жо букӀуларо. Цинги гьа. Къуръаналда жани Суратул Муъминуналъул сифат гьабулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم, «قد أفلح المؤمنون», муъминзаби жалила хӀакълъунго лъугьана талихӀ бугелъун, кинал муъминзаби? «الذين هم في صلاتهم خاشعون», каки жал хушугӀалда ругел, тавадугӀ гӀудуричиялда ругел, хъарсделел, цинги гьа, мегеж битӀизабулел, тӀажу битӀизабулел, гӀудураде улаго тӀажу гӀадагӀурде цӀалел, гуроха, итухъечӀого букӀизе. «والذين هم عن اللغو معرضون», къваралечӀеб каламалдасан жал руссулел. Цинги, «والذين هم للزكاة فاعلون», жодоца закатги тӀубитӀулел, Аллагьас бихьизабураб бакӀалде гъуни гъозулги гӀезе тун, ахиралда хулев гурила. «والذين هم لفروجهم حافظون», жодоца жодор гӀавратги цӀунулел, цинги хӀарамаб жоялдасан, «إلا على أزواجهم», руссабазени хутӀизегӀан, чаралъ бихьизабураб бакӀни хутӀизегӀан абун, Аллагьас баян гьабулеб буго Къуръаналда жаниб, гьединал рукӀизе кколел муъминзаби. الثاني, кӀиабилеб, حفظ اللسان, мацӀ цӀуни буго. عن الكذب, гьереси бициялдасан, والغيبة, гъибат гьабиялдасанги, والفحش, къваралечӀеб калам бициялдасанги, والجفاء, жафа, гьебги къваралечӀеб калам, وشغله, цинги хӀифзу лисан, мацӀ цӀуни буго, ва шугълугьу, гьеб машгъул гьабиги буго мацӀ, бизикриллагьи, Аллагь рехсеялдалъун. Кидаго Аллагь рехсеялдалъ, Аллагь, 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 Аллагьин абун, гьелдалъун машгъул гьабиги бугила. Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Иннама ссавму», кӀал жуннатун, цӀуни бугеб гуйила. «Фаиза кана ахӀадукум саиман», нужер цояв кӀал ккун вугеб заманиялъ, «фала ярфус», ай жинца жимагӀ гьабиларила, хъизангун данделъиларо, «ва ла яжгьал», ай жинцаги абиларила жагьилияб агьлуялъул рагӀаби, къваралечӀел рагӀаби. «Ва ин имруун къаталагьу», чияс гъосдехун жив лъугьанани рагъ гьабизейин абун, «ав шатамагьу», яги хьами гьабизейин абун, «фалякъул», жинца абе гъосдехун: «Инни саимун», дун кӀал ккурав вуго, дун тейин абун. Гурищха? Дун кӀал ккурав вуго, вас, дун те. Нилъер букӀуларо, дун телам, ле, мун цӀуяв жо гуйле. Чанги вукӀизе ккула цӀулъизе ккараб бакӀи букӀула, къунчӀезе ккараб бакӀи. Чанги букӀула къунчӀезе ккечӀеб бакӀи. Гурищха? Я кӀиялда гуркьу батӀалъи гьабизе лъарав чиясда абула хӀакимин абун. Гьебги нилъеда хацин кӀучезе рекъоларо. Ас-салису, лъабабилеб. Каффу сам гӀанил исгъаи ила кулли макругь. ГӀенекки жинца те буго кинаниги карагьатабщинаб жоялде, хӀарамалде цӀал-цӀа букӀинарищха? Къала тагӀалаяс абуна: «СаммагӀуна лил казиби», ай гьел ругила гьересиялъухъ жал гӀенеккулел, «акалуна лиссухӀти», ай жодоца сухӀт, хӀарамаб жо жодоца ккулел абун. ХӀарамаб жо квараб маха чиясда мацӀ бичӀчӀулар. Жакъа къуялъ гӀадамазда мацӀ щеб бичӀчӀулечӀ? Коммунистал заманиялъ хӀарамаб жо дагьаб букӀан. Дагьаб букӀан. ТӀуцебесеб ограничениялъун ана буцӀиялъе, кӀиабилебги гъин бихьараб букӀан гьабулебщинаб магӀишат пинкь бахъараб. Гурищха, лъабабилебги гӀаммаб куцалъ гӀаги букӀана гъов. Цо шаргӀалъда щиб гьечӀун гӀаммаб куцалъ. Гьанже гъов 73 соналъ бакӀараб жо гӀампӀ цо-цо кӀикӀиясги гьабун, гъов цинги квараб махалъ, гъоздаги гъозул наслабаздаги мацӀ бичӀчӀизе рес бугебиле? БичӀчӀуларо. Гьеб киб хъван буго? Гьеб хъван буго ШугӀайбу Багиниясул рагӀаби, цӀакъа рагӀаби ру, нужее дица цӀализе руал, нужее лъачӀого гӀоларел. Тахмисалда буго: «Къад гӀаммати сухӀту фид дунья ва къад гьалакат». Дуниялалъул рукъу хӀарамаб жо гӀамлъанила, гьеб ккола 150 соналъ цебе. «Ва къад гьалакат», жиб хвезеги хванила гъоха, «куллул хӀутӀамати», кинабниги гъоб дуниял, «фил буняни къад гӀуликат», жиб лъугьанила дуниялалъул рукъуб хӀарщалдалъун, цӀуладалъун буцизе. Стройка, стройка, стройка. Аллагьасул ццин бахъараб махалъи лагъасда, тӀухьдузда хъвалеб буго, гъов тӀамула пайда босулареб хӀарщ цӀулалъул хӀалтӀи гьабизе. Аллагьасул ццин бахъараб ма. Хадуб хъвадур ШугӀайб Багинияс: «Вал истимагӀу бигьим лил вагӀзи къад турикат», гьедин хӀарамаб жо тӀибитӀидал, вагӀзаялъухъ гӀенеккиги гӀадамаз танила, гӀенекканиги жанибе жо улареллъун лъугьанила. ГӀабдулкъадир Сафадиясул рагӀи буго: «Къасатил къулуб ва задал амру вантагьакат», ракӀал къусанила гьеб гӀадамазул, мацӀ бичӀчӀуларел лъугьанила гъол, бецӀлъарал лъугьанила гъол ракӀал. «Ва задал амру», къасаваталъул рахъалъ гьеб цӀикӀкӀизеги цӀикӀкӀанила гӀурхъулъ араб куцалъ, «вантагьакат махӀаримуллагь», цинги гӀадамал лъугьанила Аллагьас хӀарам гьабун щинаб жо гьабизе. Аллагьасул цинги ракӀалда хӀурмат бугел жал жодоца хвезаризе, махӀаримуллагь, мин фавкъил гӀибарати, бицун бажарулареб куцалъ, жакъа нилъха. ШугӀайб Багинияс хъвадулев хадув: «Ва азгьара насу ашратӀал къиямати», цинги гӀадамаз халкъалда гьоркьоб загьир гьарунила къиямасеб къо чӀезегӀан цере рукӀулел гӀаламатал. Жакъа дибирзабазул ахӀи буго гӀадатал хвезарейилан. Нужеда гӀадатал хвезаризе кӀоларо. ГӀадатал хвезаризе кканани, цин гӀадамал хӀарамаб жоялдаса нахъе гьаризе ккола, бичӀчӀулеб гури. ХӀарамаб жоги квана, нужеда дол гӀадатал хвезаризе кӀоларо. Нужеца гӀадатазул бицинчӀо гъозе хӀалал-хӀарамалъул цӀикӀкӀун бице. ХӀалал-хӀарамалъул. Гьеб бегьуларо, вацал, гьеб ШугӀайб Багинияс хъвадулеб, доб хӀарамаб жо бицун хадуб, «Ва азгьара насу ашратӀал къиямати», гӀадамаз загьир гьабунила, гьеб мехалъ хӀарамаб жоги цӀикӀкӀун, мацӀ бичӀчӀулареги лъугьун хадуб, къиямасеб къоялъ цере загьирлъизе ругел гӀаламатал, فيما بينهم, жодода гьуркьур, شرعوا العادات, гӀадаталги лъуна, غير خفي, балъго гьечӀел гӀадамазе. ШугӀайб багинасул заманаялъ лимузиналги, банкетный залалги рукӀинчӀо, дол рихьун, гьал рихьун рукӀаран дос жеги цо щуго байт аят цӀикӀкӀидазе рукӀун батила. Хадуб щиб бугеб? قرآنهم رموا خلف الظهور نفيا. Къуръан мугъзада нахъе реханила. Гурищха? Къуръан, ай миллат гьабичӀогоха, Къуръан. Не обязательно дов нахъе рехе. Миллат гьабичӀого. وأصبح الخلق, халкъги лъугьана, في الأمر المريج, жуба гъубараб ишалъулъе, وفي لجج من الجهل, жагьиллъиялъул карачелабазулъеги, مع أطواد الموجات, чӀехӀе-чӀехӀиял карачелалгун цадахъ. لم يؤمنوا, иманги гъоз лъечӀила, حق إيمان ليوم حدى, къиямасеб къоялъе хӀакъаб иманлъиялъ кӀалалъ гуруг, آمنت بالله абун. لو أنهم آمنوا, гьез иман лъун букӀараб анани, нилъер заман цӀакъ-цӀакъ мисал бугеб, لم ينسوا الوعيد, гьезда Аллагьас кьезе бугеб гӀакъуба кӀочезе бугичӀила къиямасеб къоялъ. بل أمنوا مكر رب العدل والقود, жал лъугьанила божараллъун, гӀадлуялъулги къисасалъулги БетӀергьанасул макру, Аллагьас жодое кьолел нигӀматаз гуккараллъун жал лъугьанил. كأنما انفصلت أخراهم وغدا, къиямасеб къоялдаса батӀа гьабураб гӀадинан, къиямасеб къо бихьизе гьечӀеб гӀадинан, كرب الحساب، فلم يخشوا المشقات, жалги лъугьанила къиямасеб къоялъул гӀазабалдасан хӀинкъуларелъун. Цоги гьаниб гьамишала хъвараб цоги лъикӀарай нужего: سيأتي زمان على أمتي, жиндир умматалде тӀаде заман бачӀинила, يتركون فيه سنتي, жиндир суннат жодоца тулеб, همتهم بطونهم, гьезул гьиммат кӀвар букӀизе бугеб чехь. Кире щваниги гастрономал, قبلتهم نساؤهم, гьезул къибла букӀизе бугила руччаби. Гурищха? دينهم درهم, гьезул динги диргьам букӀизе бугила, гъурущ. ЛъикӀарай гьечӀи? Я. Хадуб цоги буго: سيأتي على الناس, заман бачӀинила, تخرب السنة, хулеб, وتجدد البدع, бидгӀаял цӀи гьарулел, فمن تبع يومئذ سنتي, жиндир суннаталда нахъвилълъарав чи вугони, صار غريبا, гьев чи вукӀине гъарибияв чилъун, батӀаяхъа чӀарав чилъун. وبقي وحيدا فريدا, живго хутӀаравлъун, гӀадамазда вичӀчӀуларев, жалго бусурбабазда вичӀчӀуларев. Цинги, ومن اتبع بدع الناس, гӀадамазул бидгӀабазда нахъвилълъарав вугунани, وجد 60 صاحبا, 60 гьалмагъ ватила гъосие, гьанжини 60 000, وأكثر, жеги цӀикӀкӀунги, жеги цӀикӀкӀунги ватилил. Гьелъ Аллагьас нилъ цӀунаги хӀакъикъаталда щибабияласан. Цинги гьал ШугӀайбу багинияс рицулел жалазде гьуркьуре ккеялдасан. الرابع, ункъабилеб. Гьеб кколеб буго, цинги савмул хусусалъул тӀубазе ккани къварагӀулел жаласан. كف بقية الجوارح عن الآثام من اليد والرجل. Цогидал лугби нахъчӀвай ругила квер, хӀетӀе, цинги муназдасан. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб хӀалалаб жо кванан хӀарамабги чияс гьабуларила, хӀарамаб кванан хӀалалабги гьабуларила. وكف البطن, чехь нахъчӀвайги ва عن الشبهات. قال صلى الله عليه وسلم абуна: كم من صائم ليس له من صومه إلا الجوع والعطش، إلا الجوع والعطش. Чанилев вугев кӀал ккурав чи, жиндие гьечӀеб жиндир кӀал ккуялдасан вакъиги къечги гурунан. Гьединанго щуабилеб ккола: أن لا يستكثر من الطعام الحلال وقت الإفطار. Жинца кӀал биххулел заманиялъ хӀалалаб квеналдасанила гӀемер гьабунгутӀи буго. Жакъа бугеб цоги гӀадат буго. Маваидул ифтарал. КӀал биххарал чагӀи кваназарулел гьабун цо-цо хӀукуматаз 2 километралъ устулайла, 3 километралъ устулайла лъула хала-халата устула рекламабазе гури. ХӀарамалда жаниб щиб квен букӀулеб, Масжиду ХӀарамал жаниб? Щуго анлъго чамасдаги кефиралъул истаканги гьитӀинаб булкаги букӀулари? ХӀарамала жани гьеб кваназе бегьарав асе, гьанивги бегьулагури, гьеб кефиралъул шишаги, цинги истаканги, щуго чамасаги булкаги бегьуларила. Ва хутӀар гӀарац кибеха кьелеб? ХутӀар гӀарац нилъер ракъуца холуге диналъул вацазеги яцазеги бегьулари кьезе. Нилъер щиб бугеб? ХъатгӀансе къоялъ цинги кӀал ккунилаги абун, кӀалбиххуде хвезарула исрафал, дунъя батанщинаб жо, жив-живасе цӀар букьун, цӀанда борохь бан буго абун хъвавухъе тӀухьдузда, ав цӀакъав вас вукӀизе садакъа гӀемер гьабулев. Гурищха? Садакъа гуро гъов, гъов буго, рияъ буго гъов, рияъ, гӀужбу буго гъовха. Гъов буцӀи ще кьулареб, чанги гъолдаса хӀажатаб бакӀалде ще гъов кьулареб? Ще кьулареб, бегьулари кьезе? Я. Гъубе кьун гъосе цӀар щуларелъидал хале. Къиямасеб къоялъ Аллагьас гъосда абизе дурго маваидул ифтаразда аскӀов дува айинамха. Дува айинабизе гъосдах. Чанго километр. Гьебмаха цинги гъоб нахъе бадулев гъоб хутӀараб дубяни, балев гъоб, гъубяни, балев гъоб. ХӀакъикъаталда жакъа бусурбабаз исламалъул цӀарав гьарулел исрафал рихьараб махалъ гӀудизе ккараб хӀал буго. КӀудияб чӀухӀараб машгит бала миллионал тӀад хвезарура. Открытиеги амма гъов барав чиги веццав векъула гъовги. Гурищха? Цинги веццав къула гъовги мажлис лъугӀизегӀан, гъолдаса хадув важан вуго имамги вукӀула, 2500 гъурущги цевеги рехун, цо кӀиго хамухги цеве рехун тарагӀан кӀу гӀадинан вукӀинарищха? Ще, гъо барав чияс ешулев щун лъун вугелъа гъосиеги. Гьедини жубалев. Гъо барав чияс, гъощин гӀарац хвезабурав чияс, важан мугъ гьуд битӀарав лъикӀав, гӀелмуги, варагӀги, такъваги бугев, хъирщизе хъирщун, щегъ важан чӀезавуларев. Гъов гурелъа гъосие къварагӀун бугеб. Гъосие къварагӀун буго щиб жо? Дов цо дубкияла ккар гӀадинан цо жо. Нужеца дубкияла щиб ккарабилан. Дубкиялда букӀун буго Москвалдасан бачӀулеб цо делегация. Гьанже доб делегациялъул главныясе букӀун буго папаха, аз балагьун, досу бетӀералъухъ балагьун, гӀага-шагарго щиб размерда руго мунагьал чурадиламун гьабун. Доб тӀагъур лъезе ккулев вукӀун буго досда цо лакас. Гъоб бухайрагъуги лъун досул сурат бахъизе. Гьанже доб тӀагъурги бусун дов дуварма досда лъазе гьитӀинлъараб, аб асинги гӀаксаб бусанлъун бухайрагъур. Бухайрагъурлъу цинги тӀасияб гӀатӀидаб кӀуллъаха. ГӀатӀида лъурумахалъ чӀеларищ гъосда гъоха. Суратги бахъун лъугӀун буго, ун буго. Гъов гӀурусасеги гъов цохӀо бахъи гурони, бухайрагъуги лъун хьвазе вугич, авги гурелъидал вугев. Азиеги цӀар къварагӀун буго, кинахун дов лъуниги тӀад бахъун бахъизе лъугьанаха цинги. Гурищха? Гьедин гьабураб динияб хӀалтӀуцаруни жакъа гьале ккезарун вугеб бичӀчӀулев гури. Банищ машгит миллионалги кьун, щав ва чӀезавуларев. Цо политика хӀазлъун гуроха гъува вугевха. Цингиха, руслъиги гъосул, гьел гъурщил агьлуялда лъазе ккола гъурущил гурони жодо динияб мацӀ бичӀчӀуларевлъиха. Просто гъос хъулухъ гьабе, гурищха, важан вуго чиясул хӀажат тӀубай, гъосдаги абе, дуца хӀалтӀи гьабеин абун. Гурищ, гьеб иш батӀаяб буго. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ жиб-жиб жоялъ гӀурхъи букӀизе ккола, вацалха, гӀурхъиха. Алда гурелъун, маваидул ифтарал. Жиб-жиб лъагӀалица хӀежалде улев цо диналъул вацал, щивабизав дуаса вачӀула гьемахъачин кутакаласан баракат щварав гьавун. Кина баракат гъосие букӀули? Жиб лъагӀалица дова улев вуго, аскӀу мадугьали хъуги диналъул, жиги парзги бурхичӀев, ав улущинахъе гӀудилев вукӀун асда хадув. Цо нух гӀагав мадугьал щив витӀуларо бихьинчи ватани. Щив витӀуларо бихьинчи гьечӀого вукӀунха. Бихьинчи гьечӀого вукӀун. Гъо мадугьаласул хӀал, гъосда лъазе ккола дие гӀадин, гьасиги вукӀула авараг, гьасулги цӀар МухӀаммад буго. Жакъав факъирасул рес гьечӀо, щуго нуха дун ун цо нух гӀагавинчӀо беларо, ма бахӀарчи а, белари абизе. Гьедин абизе кканани, Мага гуроха вукӀизе ккола, Магомед вукӀизе кколаха, Магомед. Яги нилъеца дагӀватго дагӀват, кутакалъ цо дагӀваталъ гӀашикъал чи хӀисабала. Гуриша? Гьарила, жиб-жиб лъагӀалица сунда хӀежал диналъул вацал яцал руго, гӀумра базуни, биццего бициларин. ЛъагӀел гьоркьоб бахъун инеги ун, цо лъагӀалица, цо пуланав директор школа витӀана хӀежале. Цо лъагӀалица завуч витӀана хӀежале. КигӀан руххуца хъулдел директорзаб рукӀина, цӀа букӀилаб дих хабар эзеги рагӀизе букӀилари? Я. Бокьиларила? Гьемаха гъол чагӀазе нилъеца ано-маноялдасан кагъат бусизе ккулеб, подпись гьабураб, печатги чӀвараб. Дуца гъо хӀежал витӀар гъо букӀул дуе печать кидаго гъо хвезегӀан. Бегьулари гьабизе? Щеха гьабулари? Бихьинал гьечӀого рукӀунха. Дица щиб абулеб? Нилъер гьаб хъахӀлъун данде кколар. Гьаб хъахӀлъун хумун нилъер гьаб дин жакъа Дагъистанал. Жил гьачин жо ритӀа гъо кӀулев ватан. Щай ритӀуларилха? Цо мутагӀил вачӀула тӀарикъалъ устарасухъе, дов мутагӀилма жинца бицар жо дигъухъ. Жинца досда абуна жиндие цо хӀежалине къварагӀмуги сунната хӀежабиз. Ос абунила фулана цо тӀарикъаталъул данделъи дуюн дищулищ щуларил абуна жинца. Цинги хадугъа жинда цӀеханила цо диналъул вацасде зиярат гьаби, чанго сунната хӀежаласа хирияб бугилан гьечӀищин тӀухьдуза бугин абуна жинца, гьанже унтарас убицего бицилищха? Унтарасе дарабиги русун анани, гьеб жо кӀудияб хӀеж букӀина суннатаб. Гьанже фаризаяб хӀеж гурехъ гьецавлуг, гьецавлуг гьал суннатал гьаризавлучи. Хадугъа жинда абунила гьебщинаб кири анибги щулев вукӀадго, мун дуве щивавизе, мун дува ахӀулевищун вугевилан. ГьечӀиле? Жакъа нилъер ругел унти буго, нилъер рекӀелъан гьечӀо цоцадехун ракӀ унти халатлъан буго. Халатлъан буго. Ва хале, дов Алеппоялда бугеб иш бихьуларищ? Хале, дов Алеппо щай къварагӀун бугеб, диналъул вац? Ха дуда мадугьале хъу мискин факъирав чав кваназаве. Мун Алеппоялде щвезегӀан чавун километр дова балагьиз кколеви? Кколевиле? Ккола, дуда аскӀоб буго Алеппо. Гьалъул Алеппоялъул миллат гьабуларев чияс, доб Алеппоялъул миллат гьабулеби? Телевизоралъухъ балагьарман ракӀ тамахлъун хасул, машааллагь. Гурищха, аста Индиялъул киноилан ккундаб. Я жакъа кири гьабизе къварагӀарав чияс гьале гьадиму, дагӀват гьабизе къварагӀасе гьале гьадиму, халатлъан гуроха, рекӀелъан къварагӀарас. Гье, дунги нужги рукӀизе ккола рекӀелъан къварагӀараллъун, халатлъан къварагӀарал гьечӀого. Гьеб дир насихӀат нужее буго. Амма гьаб дица бицараб гӀадинан, дунги лъула гӀадамаз весабаза, нужги лъула весабаз. БичӀчӀулеб гури. Дида гьаб хабар бице кӀолароан, дицаго гьаб гьабулеб букӀинчӀанигиха. 2007 абилеб соналъ анищ хӀежал гьемахаги чӀужу хӀежалде инчӀей кӀун гъолъул фарз бухизейилан. Гьеб къоялъа нахъе ниж хӀежале инчӀо. Амма хӀежалде ине бокьун букӀараб анани диеги дуре нухал рукӀан цогидазе гӀадинах. Щай жакъа дун дуе суннатаб хӀеж гьабизе, дун дуе ахӀулев вуго 62 росу Хайсавурталаги тун, гурищха, жагьлу гьел тӀерхьунул ахӀулев вугевиле? Вугеве гьечӀови? Аварагас дир щибил гьабзего, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, анкъуле дир умматги тун ануе дихъе ахӀулев вугевха. Дир асхӀазабе дур ватӀанала гъура хвана, рихьизе Къуръани Дербентале инан эбел гӀодадин абиларида? Абили, абилари? Я, эдиго нужедаги абизе вугоха. Эдиго нужедаги абизе вуго. Цо цӀакъго цӀакъ цо аварагасухъ гӀашикълъарма цо 10 сон жан цунухъ инвел. Юкъуил, венчӀого кье, ругуран сайда фукъара, мискиналго гӀарца кьезе. Габуни махун. Нужеда ратичӀуни гъо, рихьичӀуни гъо, цо-цо бечедас абула, жиндал мискинав чугу вихьулев чӀил, аста жиндир гӀадиниса, халдин кин гъозуги буге, гъо цӀунги гъозу бугевилан. Рокъойнигун балай цӀехе гъозу, гурищха? Инигун. لأن المقصود من الصوم كفر الهوى, кӀалалдасан мурад бугила гьава, чорхол лаззат бекки. Гьеб бугила. لتقوى النفس على التقوى, напсалъул къуват гьезе, على التقوى, Аллагьасукьа хӀинкъиялда. Чорхол шагьватги лаззатги беккичӀого, чиясда Аллагьасукьа хӀинкъи гьабизе кӀолеви? Кидавцин кӀоларо. السادس, анлъабилеб, أن يكون قلبه بعد الإفطار معلقا بين الخوف والرجاء. Анлъабилеб ккола кӀал биххун хадув гъосул ракӀ букӀи буго, цинги хӀинкъиялдаги хьуллъиялдаги гьоркьоб. Вагь, Аллагьас къабул гьабунадайха. Вагь, Аллагьасха цинги къабул цинги гьабичӀого бугодайха. Гьагъадинан. Цинги, валлагь, лъамуцӀи кӀала кколаха дица, гьелъие тавфикъ кьуна. Цо кӀудияв чагӀани гаргайзлъан, къабуллъанищ гъав, къабуллъичӀищ гъолъул, щиб бугеб? ЛъамуцӀи кӀала кколъ лъикӀаб жо буго. Гурищха, дихъа лъулар жугив, амма цо трибунал адиг вахун бице ккар жугив гъо? ГьечӀеблъидалха. Цинги церехун рукӀарал гӀадамаз жодоца гъо бахчулан. Абу Муса ал-АшгӀарияс бицулеб буго, Гъазвату Зати РикъагӀалда жодор букӀараб хӀал. Зату РикъагӀ абула хьитал гьечӀого чӀартал жемараб гъазават букӀиялха, жодор хӀатӀазул букӀар ахӀвал-хӀалги. Кинабго бицулев вас. Хадуб гъосие рихханила гъоб бицизе, цущинаб гъоб гӀужбу риялъун ккезе гурин жодорин амха. Гъодин бахчулан гъоз гъоб. Нилъер гьанже хӀалакъаб гӀибадат, хӀалакъаб. Къиркъириял бугеб витриналдаги бахизабун нилъеца гъоб беццебе къунлъула. Гури вугев? Беццебе къунлъула. Нуца халабе, нилъер машгит баралги рукӀула, мадраса баралги рукӀула, открытие бикӀул киниг букӀула. Нилъеца гъо реццерекъи бихьараб махалъ. ГӀумар асхӀабас кьечӀого иш бугехъо исламалъе жо. Абу Бакр асхӀабас кьечӀого иш буго исламалъе жо. ГӀусман асхӀабас кьечӀого иш буго исламалъе жо. Нилъеца гӀадин витриналда рахизан гъо реццулел цунги нужер гӀани? Хъвамги тӀухьуда дина. Батарив нужеда? ГьечӀо. Гъозул гьеб букӀуларо, гъозул. Гъозе гъолда нахъасан къварагӀараб жо букӀичӀо. Гъоза дуниял дагьаблъу бихьула. Гъоб кьулесеги бужакъа дуниял кӀудияблъун, гъоб уханасулес кьули гӀадинан. Цинги ха, гъоб жиндие кьулесеги бу дуниял кӀудияблъун, гъоб жиндие цуханасулес кьули гӀадинан. Гьема гъвецциз ккеларищ гъой? Ккеларила. ГӀибадат гьабулев батӀалъи гьечӀо, гӀелму малъулев батӀалъи гьечӀо, кӀвана нилъеда, нилъеца гьабулев жо бихьизе бегьуларулъ, нилъеца гьабулев жо хӀакъикъаталда бихьизе ккараб жуги гьечӀо. Жакъа нилъеца гьабулев гӀелму, хӀакъикъаталда, полный Дагъистаналъулго гӀалимзабазул гӀелму кинабго хӀалтӀи данде къанани, домаха вукӀарав цо чиясул нусилъа цуйилъе бахуларо. Нусилъа цуйилъе бахуларо. Гьеб мехалъ гъолъун щиб-наха чӀухӀилецин, чӀухӀиз ккараб жугиби? ГьечӀеблъидалха. Дол чӀухӀанилан тарихалъ батулев вугеви? ГьечӀеблъидал. Щехани чӀухӀул, щегулъ нилъер долги лъачӀого, нилъгоги лъачӀого, нилъехъ бугеб жуги лъачӀого, нилъеца гьабулебги лъачӀого. ЛъачӀама чӀухӀулаха чи. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколев, желънаца кӀванагӀан цересел гӀадамазул сиярал, сулукал, гъозул гӀамал, тӀабигӀат лъазабе, хӀакъикъаталда гьелъ нужее кутакаласан кӀудияб, нилъго нилъедасаго нече кьезе буго. Нилъго нилъедасаго нечех. ГьечӀун гӀемер жо ккезабула щетӀабаз рекӀеде, хасго цо жагьил чиги вачӀун, цо нилъее цо жалиц гьармани цо кутакаб жо абулеги гьарун, гьеб мехалъ унго факъирасде ккеларищ ккеялда гӀайиб бугищ, аста тӀугаб жо аста бихьунечӀелъ. Гьав Хасавюрт гурони, шагьар гьечӀебилан ккеларищ дида, цоги шагьарде бихьунечӀунани. Ккелариле. Жида ккела дуняла бищун кӀудияб шагьаринав. Москваги бихьунечӀуни, Нью-Йоркги бихьунечӀуна, цоги цо чӀахӀи-чӀахӀи шагьарабиги рихьунечӀун, аб ккеларищха? Ккеялда гӀайибги бугищ? Гъобго жо гӀелмуялъулги батӀалъи гьечӀо. Нилъеца нилъедасан тулу, цинги الفصل الثالث في الخوف والرجاء في الصوم абулеб бакӀалде щун, иншааллагьу тагӀала, тӀасияб дарсида нужее цӀалун лъугӀизабила. والحمد لله رب العالمين.